Wagwan. What's up, fambul? Aw una de du? How is everything? How was una past weekend? A Lucerne so, I'm doing fine. Thank God. Blessed, feeling blessed, you know. New York, okay. King J Cousins, okay, okay. Yeah, first of all, I want to say thank you all for all the birthday wishes dɛm. Thank you guys all for being supportive. Thank you for everything, you know. Thank you for believing in me. Thank you for making me feel special on that day, you know. Thank you for accepting the song that I dropped, Na Dem. De create heavy, mad waves right now in the country. Basically, that's what we do. You know, we just get up one morning and feel like, you know what, let's just shake the whole place and give fans something new, fresh, you know, different, you know. Hey, boo. MJ, wagwan. Yeah, but like I was saying though, man, I appreciate the fact that you guys like the song. I got a couple of them too we I suppose fɔ drop soon. Yeah, and I'm just concentrating on my own album right now. Basically, just I'm tired, like, basically tired from the whole weekend we pass, and naw man de actually try fɔ recover, you know. But again, it seems like people don't like seeing me in peace, you know. People don't like watching me having fun or celebrating, you understand? It's like every day it's something new, something new, something new, you know? But again, I guess na dat de wi build fɔ, dat de na we sign up fɔ. Yu go gɛt pipul dɛn we yu lɔv so much, we go ɔlwez tray fɔ mek yu luk lɛk se yu na di most bad pɔsin. Yu gɛt hatred mind than anybody else we dɛn ɛva kam across. You know, just to clear things out, I usually, mi nɔ kin want fɔ go all back and forth or entertain things like this, but, you know, in Sierra Leone, if wan pɔsin stat sɔntin, ɔda pɔsin fala, nɛks man bak kam fala, even if dɛn lying on you, i go luk lɛk se, yes, it's actually something we de apin, or it's exactly who you are, you know? God knows how much a dɔn put in wok. Mi, my friends, mi artist dɛn, family members dɛn, fans. God knows how much a dɔn put in work, effort, time, you know, dedicate myself to the point where I feel like sometimes I even have to sacrifice just living in Salone just fɔ mek shɔ se a gɛt, as somebody we gɛt pipul dɛn wit am, fɔ mek dɛnsɛf fil lɛk se, okay, yes, I can stick around and let you guys achieve this, so wi ɔl achieve am togɛda, you know. But I don't know if di wok nɔ fit mi as far as helping or being there or doing my job. A nɔ want se a de du favours, a nɔ want se a de ɛp. A jɔs lɛk fɔ se a de du mi jɔb. Bikɔs if a se we are RFM ɛn yu want fɔ du sɔntin, yu tɛl mi wetin a ebul fɔ du, it's my job to make sure I get it done. Di we a fɔ gɛt am dɔn, wi ɔl gɛt am dɔn. Wi mek istri. Yu ɔndastand? But again, some people just love negative attention than the positive attention. Sɔm pipul lɔv we pipul go fil lɛk se wetin dɛn de se, it's right, dan we dɛn no se wetin dɛn de pan se, i nɔ rayt. Yu ɔndastand? So, of recently, I think 3 days ago, 2 days ago, well, a couple of weeks ago, that was Vugasi that came out and said, mi owe am mɔni, mi it in mɔni, mi dis, mi dat, mi dat, a fin sɛl dis. I'm like, dude, come on, man. What you just say doesn't even add up. It's not even making no sense. No, aw kin Africell want fɔ sayn RFM, dɛn a se lɛ dɛn sayn mi? Africell only call me, Alhaji Amadu Bah, like, we need you to be an ambassador. And I agreed to it. Ɛn wetin na mi jɔb, a kin ripit, a bin rayt am, bɔt lɛ a se am bak. My job was, and still, if yu de ɔnda RFM, mi jɔb na fɔ mek shɔ se wi mek myuzik. A provayd fɔ yu fɔ mek myuzik. A provayd fɔ yu fɔ du music videos. A provayd fɔ yu fɔ promot. A provayd fɔ yu fɔ gɛt a show if you want to do an album release. That's my job. My job, it's not to buy you a cell phone or Air Jordan or the new jean we kɔmɔt or motoka. No, that's not my job. That's your own job. Afta we yu sɛl yu rɛkɔd, if it's something that you want, you go buy it. Mi jɔb na fɔ mek shɔ se if yu want collaboration, a gɛt di pawa, a du am fɔ yu. If yu want music fɔ be recorded, a du am fɔ yu. If yu want videos, a du am fɔ yu. And I've done all this for these niggas. Even when I was locked up in prison, we dɛn lɔk mi, a de insay prizin na Amɛrika. A de shut vidio. Vuga, dɛn de fred mi. Na mi shut da vidio de we a de insay prizin. Na mi pe fɔ di vidio. Na mi kɔl Ayuba. Ayuba na mi witnɛs we shut da vidio de. Paying for them fɔ rikɔd. From Lord Mo to Lanzo to anybody, a de insay prizin, a de mek fon kɔl fɔ dɛn fɔ rikɔd ɛn du videos. Kɔl Bash, Star TV. Go to wan gɛt motoka. If a se a want fo rooms hotel, Wetin bin de go on? You know what I mean? Like, all this doesn't even make no sense. It doesn't necessary. Da sem ɛnaji de we yu de tek, mi brɔda, fɔ go na redio fɔ bigin tɔk lay lay tɔk, pul wan pan yu sɔng dɛn na yu laptɔp, lɛ yu go gi da DJ de, lɛ i ple am fɔ yu. The DJ don play your songs. The DJ don be offering you interviews. No? Bɔt we i yɛri se yu tɔk sɔntin bad bɔt LJ, di DJ wan kɔl yu fɔ aksɛpt se kam intavyu yu. Wetin yu gen? Natin. Usay yu de? Usay yu go? Udat yɛri yu? Udat yɛri yu frɔm da lɛvul de? Udat yɛri yu egen? No one. You know? So wi jɔs nid fɔ no se it's okay to move on. New challenges. It's okay to keep it pushing. You can go. Yu no, ɔmɛni say a dɔn kɔmɔt? A bin de Carter House. A lɛf Carter House, a go fɔm RFM. Wan de pɔsin nɔ yɛri a tɔk bad bɔt Tɛtɛ. Wan de. Ivin we dɛn se Elijah Huh? Yeah, I know. So, maybe you are much better. Anyway, like I was saying, ɔl dis tɛm, pipul dɛn gɛt ɔl dɛn tin dɛn, philosophies, aw fɔ go na redio ɛn se so many things bɔt nɔ no aw fɔ go na di sem redio bak ɛn go sidɔm tɔk bɔt dɛn yon projɛkt dɛn. That's just to cover the whole Vugasi incident. Oke, if yu de kam na mi os, yu kam fɛn mi. A pe fɔ yu rikɔdin. A aks yu us produsa yu wan wok wit. A kɔl di produsa. Yu se, "A want fɔ fichɔ Young Sal, a want fɔ fichɔ yu, a want fɔ fichɔ dis." A bring all these things to you. A se, "Mek yu myuzik," yu mek yu myuzik. Dude, your job is to tell me, "Ele, wi dɔn dɔn. A wan promot di albɔm." Dɛn wi go promot di albɔm. You understand? But don't expect me to be paying for your music recording, all this stuff. Dɛn yu wan sidɔm de bak de tɛl mi se a nid fɔ go bay fɔ yu fon ɔ a nid fɔ go pe yu rɛnt fɔ yu. No, dude. I'm not Def Jam we mi bank akawnt sidɔm, we a fɔ bigin mek yu fil dat we de, lɛk se na mi fɔ de tek kia ɔf yu. Yu no? Dɛn kam to Kemil. Kemil, to be honest, Kemil, di onli tin we Kemil du mi, a rikɔd, wi rikɔd, a pe rikɔd, du sɔng. Baby, no leave me, leave me, my baby. Du ɔl di sɔng dɛn togɛda. Di sɔng dɛn gɛt nominated for the first time. Pe fɔ in rikɔdin, sɔm ɔf in rikɔdin dɛn, lɛ a bi spɛsifik, pe fɔ sɔm ɔf in rikɔdin dɛn. Dɛn kam na os to mi, a de pe fɔ in rikɔdin ɛn ɛvritin, kɔl produsa. Dɛn mi wek ɔp na mɔnin, a si Kemil pul flaya se i de du sho na Eastern Padis. What sense does that make to me? Mi, we yu want lɛ a rikɔd fɔ yu, we yu want lɛ a pe fɔ yu rikɔdin, $100, $50, 500,000 fɔ pe produsa we go kam. Yu de kam, yu de aks mi, o, yu na Ele, yu na prɛsidɛnt, yu na CEO, we yu want lɛ a pe fɔ yu rikɔdin. Bɔt we a dɔn pe fɔ yu rikɔdin, yu dɔn gɛt yu rikɔdin, yu sɔng dɛn, yu dɔn gɛt yu sɔng dɛn de ple ɔl ova di klɔb dɛn na Eastern. Mi, na mi de go de, na mi mek bak de go sidɔm. Kip mitin wit di DJ dɛn fɔ yu sek. Dɛn de ple yu sɔng dɛn na redio ɛn Eastern, ɔl di klɔb dɛn na Eastern de. Te yu sɔng gɛt nominated. Yu ɔndastand? Da de na mi na di CEO bikɔs yu nid mi ɛp. Mi na jakas, yu nid mi mɔni. Bɔt we yu dɔn gɛt yu albɔm rɛdi, mi nɔto CEO egen. Mi nɔ fɔ no us sho yu want fɔ du, usay yu want fɔ lɔnch am, ɔ aw yu want fɔ du am. Na strit a fɔ no se yu de lɔnch albɔm. Fambul dɛn de, a beg ba, una ansa dis kwɛstyɔn ba. Bikɔs bɔku man nɔ no ɔl dis, so sɔm man de tek am nɔmɔ se, "Ele J na so." Mi nɔto pɔsin we yu de yuz, mi nɔto ATM. Ɛn a nɔ want natin frɔm, a de du sho na National Stadium, na big arenas a de dil wit. A nɔ de du sho na Eastern Padis. Those places na unasɛf de silɛkt na ya. Ivin 5 Million Shongo dɛn want du dɛn sho, na dɛn silɛkt na ya wi want fɔ du sho. Nɔto mi tɛl usay dɛn fɔ du dɛn sho. Sho mi usay yu want du yu sho, lɛ a go de ɛn mek shɔ se a gɛt am dɔn. Yu ɔndastand? So at the end of the day, if una fil se na mi una de du, una de lay pas. Nɔbɔdi nɔ de biliv unasɛf bikɔs dɛn no di, ɛvribɔdi, wan de una de strit sɛf, we nɔto man we de du myuzik, dɛn no se mi nɔto pɔsin we gɛt bay dat. Mi na pɔsin we wetin a se a de du, a de du am. So that's the issue with Vuga Steve before. That's the issue now with Kemil. Kemil wan rikɔd fɔ in albɔm. Di we i wan lɔnch di albɔm, na in famili dɛn, na dɛn go lɔnch di albɔm. Dɛn mi nɔ no. Mi na mi jɔs si di flaya na strit lɛk a fan. Albɔm we na mi de pe fɔ. Kam to 5 Billion Strong. 5 Billion Strong se dɛn want fɔ lɔnch di albɔm. Na mi dis, Alhaji Amadu Bah. Na mi grap. A waka di waka. A go na Hotel 510. A buk Hotel 510. A go na Africell, gɛt dɛn invɔlv fɔ spɔnsɔ di ivɛnt we dɛn nɔ bin ivin nid fɔ du am. Bɔt bikɔs ɔf mistek, dɛn se oke. Tri 12 giant billboards we una ɔl si na dis kɔntri, we dɛn nɔ de ivin du am fɔ dɛn yon ambasadɔ dɛnsɛf. 12 posta dɛn na ɔntɔp kɛkɛ dɛn. Radios to radios. Na mi de wek ɔp, na mi de kɔl dɛn na mɔnin, gi dɛn dɛn schedule. A dɔn kɔl dis redio, a dɔn kɔl dis steshɔn. Na aw yu fɔ go, na aw yu fɔ go. All those things. Na mi bin de du am quietly. Nɔbɔdi nɔ no. To TV stations dɛn, to Star TV, to AYV, to SLBC, to Tumac Radio, to Citizen. K Flash is my witness. The entire Tumac na witness of me. Calox of Citizen na witness. AYV na witness. Calion na witness. AR Radio na witness. Yu ɔndastand? So, mi brɔda, wetin una gɛt we man du? We una want fɔ go na redio, na mi buk fɔ una redio, to tɛlivishɔn dɛn. Na mi go fɛn fɔ una spɔnsɔship na Africell. Na mi go pe fɔ di venue, na mi go du am. Yu ɔndastand? Ɔl wetin a tɛl una, ivin una albɔm we una rikɔd, 60% of the album, na mi pe fɔ di rikɔdin. Na mi os una rikɔda. Na mi de kɔl di prodyusa, i kam pe am bifo una fes. Una de slip na os to mi. A de fid una bak, gi una transpɔt. Yu ɔndastand? Gi una transpɔt, fid una, klod una bak at times. Kawnt ɔl kayn pipul dɛn fɔ una bak, pan una sho, pan una ivɛnt. Kawnt atis dɛn bak, big tɔp atis dɛn bak fɔ kɔlaboret wit una bak. Ivin misɛf sɛf kɔlaboret wit una, una ɔl. Yu ɔndastand? Dɛn fɔ una sho, na mi wek ɔp ali mɔnin, a go na Star TV. Frɔm Star TV, a go na Hotel 510. Na de a sidɔm ɔnda san. Na mi bil da stej de. Na mi bak da sɛt de. We Africell kam wit dɛn sɛt ɛn di stej, we a tɛl dɛn se, nɔto dis sɛt a want, nɔto dis stej a want. Lɛ dɛn pul am, lɛ dɛn go, dɛn go bak. Dɛn go kɛr di big stej ɛn a kɔmplit sɛt. Wi pak da ples ɛn rɛnt ɔl dɛn chia dɛn de bak. Pe fɔ sikyɔriti. Rɛnt fɔ una rum bak sɛf na Hotel 510 bak. Ɔl dan de a du am fɔ una. A de de frɔm na mɔnin te i dɔn, te dɛn dɔn fiks di stej, te una kam, una du sawnd chɛk. Kuk fɔ una ɔl bak. Allah kip bɔbɔ dɛn. Ɔl dan de a du fɔ una. We una sho kam, a tɛl una se, luk, una fɛn pɔsin we una de put na una get. Mi ɛgzakt wɔd, dɛn na mi witnɛs, dɛn kin tɛstifay. A se una fɛn pɔsin we una de put na una get. Na in dɛn go kawnt wan bɔbɔ dɛn de kɔl Elias, wan Fula bɔbɔ. Dɛn go kawnt tri bɔbɔ dɛn we dɛn put na dɛn get. Fambul, una nɔ go biliv se dɛn bɔbɔ dɛn de du ɔl da tɛm de we wi de sɔfa, sɔfa so. Dɛn dɔn go print tikɛt fɔ dɛn yon sho. Dɛn dɔn print tikɛt. Dɛn bin de pan sɛl tikɛt bak. Lɛk dɛn akchuali de pan tif dɛnsɛf. Mi dɔn tɛl yu se fɛn pɔsin we fɔ sidɔm na yu yon get, yu go fɛn di pɔsin, yu kawnt am. Una nɔ go biliv se 5 Billion Strong na 5 galɔn rɔba dɛn kam wit. We dɛn bay tikɛt, we dɛn sɛl di mɔni, na insay di 5 galɔn dɛn de dɔk di mɔni. So di mɔni nɔ fɔ kɔmɔt na do igen. For the first time in my life, a si pɔsin de put mɔni insay 5 galɔn rɔba. Na dɛn ol dɛn mɔni. Frɔm we di sho stat, a nɔ wan de go na get. A nɔ no aw dɛn pas na get. Na dɛn kɛr dɛn yon pipul dɛn bak fɔ tinap na get fɔ dɛn bak. Di albɔm we dɛn lɔnch so, dɛn print di albɔm. Na di de fɔ di sho na a no se dɛn akchuali print di albɔm. A nɔ bin ɛva no bak. A nɔ no se dɛn print tikɛt. A nɔ ɛva no se dɛn print dɛn yon albɔm bak. Na di de fɔ di sho, di nɛt, 10 o'clock nɛt, na a no ɔl dan de. Yu ɔndastand? So wetin igen pɔsin fɔ du? We una sho dɔn, we una sho dɔn, 5 Billion Strong, we una sho dɔn, we una kam mit mi na rum na nɛt, we a de slip. Nɔto a nɔ tɛl una se lɛ una go to una mɔni, una go kɔnt una mɔni? Una go kɔnt una mɔni na insay ɔda otɛl rum, na de una go kɔnt una mɔni. A ɛva si da mɔni de wit mi yay? Nɔto tɛl dɛn tɛl mi ɔmɔs una mek Linet. Mi ɛva si da mɔni de wit mi yay? So dis na di tɛnki dis. Dɛn una nɔ gɛt natin soba fɔ tɔk, na fɔ tɔk se wi nɔ gɛt wi gate takins. So mi, na mi bin de na gate. Una we go fɛn una yon pipul dɛn, una yon basta pikin dɛn we una go fɛn fɔ lɛ dɛn tinap na una gate. Una nɔ go kɔl dɛn mama dɛn tɛl dɛn se wetin apin wit una mɔni o. Na di kayn tɔk bɔt LJ se, LJ nɔ mek wi gɛt wi gate takin. LJ nɔ mek wi si dis, wi nɔ si dis afta wi sho. We una rɛdi fɔ mek una guest list fɔ kam insay una sho, nɔto ɔp to 250 pipul una put as guest we una fɔ kam insay fɔ fri. A nɔ bin ɛva no se 5 Billion sɔŋ gɛt ɛgzɛkyutiv. Na da de de bak naw a si we dɛn kɔl di list. Dɛn se dis na 5 Billion executive, dis na 5 Billion manager, dis na, wan de na mi layf pas da de de naw a no. Una kam se una kam, una yon, una kam, una granpa, una ɔnkul, ɔl bak sɛf. Na dɛn go flɔp di ples. Nɔto so i bi? Sidɔm naw, una de go mek alaki alaki tɔk. Way a want fɔ mek mi myuzik? A nɔ dɔn mek am. Way a want pul sɔŋ we ɔlman go lɛk? A nɔ pul am dɛn dez ya so na dɛn. Do I really need songs from you guys? No. We una wan shut una vidio, na East a kɔmɔt. Sɔŋ we wi ɔl du togɛda. Nɔto mi go wit una insay Fourah Bay, we a nɔ sɔpoz fɔ go sɛf. Ɔnda big big ren. Ɔnda big big ren, a tinap na Fourah Bay ɔntɔp katapila. A go rɛnt dɛn trela dɛn de, we dɛn kɔntena dɛn kin sidɔm pan. Na mi go rɛnt am. 500,000 lons fɔ 2 awas. Na mi go rɛnt am, pak am insay Fourah Bay, usay ɔl dɛn gang bɔbɔ dɛn de. Wi shut vidio de. Te wi kam bifo 2 mak, wi dɔn di vidio de ɔnda ren. Una pe fɔ di vidio? Una bin no aw di vidio kɔmɔt sɛf, aw di vidio kɔmɔt to TR? Nɔto mi go tek TR fɔ lɛ TR de kam shut fɔ una vidio dɛn. Wetin egen Pɔsibul fɔ du fɔ una? Wetin Pɔsibul fɔ du fɔ una egen? So this is what I get. Yu no aw a rɛdi fɔ lɛf Tɛtɛ? Na tɛl, a go tɔk to Tɛtɛ lɛkɛ pikin. Se, bra, a gɛt dis drim o, na dis so, na so, na so, na so, na so. Ɛn Tɛtɛ se, Alhaji, ɛnitin we yu want, a rɛdi fɔ du fɔ yu. Let's go. A kriet RFM. Na yu si aw i de wit rɛspɛkt. Ivin do pipul dɛn de se Tɛtɛ, dɛn dɔn pat. Wan de yu nɔ go yɛri usay dɛn tɛl yu se na so LJ go tɔk bɔt Tɛtɛ bad yanda. Wan de. Ɔp til naw, mi ɛn Tɛtɛ, na mi mɛntɔ. Na pɔsin, ɛnitin we a wan du, a de kɔl am, tɛl am. I de tɛl mi se du am. Wetin a du rɔng, i de tɛl mi se bak yu du rɔng. Mi brɔda, if una want fɔ lɛf, una nɔ go lɛf saful pas una bigin kam awt alaki tɔk, lay lay tɔk. Way? Lɛk, way dis mɛntaliti fɔ luk lɛk se if yu ɛn pɔsin fɔ pat, pas luk lɛk se una mek plaba? Dude, mi ɛn una nɔ mek plaba. A lɔv una to dɛt, bɔt di onli tin we a nɔ go aksɛpt nɔmɔ, whilst a de alayv, lɛ pɔsin nɔ lay pan mi. Whilst a de alayv, lɛ pɔsin nɔ sidɔm de mek a luk bad to ɔda pipul dɛn. Di bɔbɔ dɛn we una ɔl bin de na get, we una ɔl bin de na get. Yu si dɛn? Na dɛn de tɔk fɔ mi, we a nɔ tɔk sɛf. Na dɛn de tɔk se, bɔt na lay una de lay, bikɔs na wi bin de na get. Di wan dɛn we una ɔl bin put na get, na ɔl dɛn de tɔk fɔ mi naw, saful. It's sad. A nɔ et una. We a si Kemil pan una sho, a api, a ɔg am lɛk mi smɔl wan. Wan de, Vuga, sem tin, no love lost. Mebi i gɛt sɔntin we de mɔna am, i nɔ no aw fɔ ɛksprɛs insɛf, but that doesn't make him a bad person, even though i du mi bad. No. Ivin una bembe sɛf, una nɔ bad. Una bembe nɔ bad. Bɔt mebi una gɛt bad pipul arawnd una, ɔ mebi una gɛt pipul we de tɛl una bad tin, so mek una fil lɛk se wetin una de du so, i sɔpoz fɔ apin. Ɛn if a swɛ una, i go kech. Bɔt a nɔ go swɛ una. A go jɔs lɛf ɔltin to Gɔd, lɛ Gɔd tek kɔntrol. A wish una good luck, wish una di bɛst, ɛn soon as una want nyu chalɛnjis, a pre lɛ di chalɛnjis nɔ bi so ad fɔ una, lɛ i mek am izi fɔ una, lɛ una prɔspa, lɛ Gɔd mek una chenj, lɛ una de tink, lɛ una nɔ go du am to ɔda pɔsin egen. Bikɔs mi, a go lɛf una o. Mi, a go lɛf una, bɔt ɔda pɔsin nɔ go ebul fɔ lɛf una. Bikɔs i painful, disrespecting, ɛn lɛk we yu de put pɔsin dɔŋ, we yu nɔ ivin nid fɔ. Nɔ bin nid fɔ. Ɔl una bin nid fɔ du na fɔ kɔl mi se, "Ele Sam, wi gɛt dis sho wi wan du naw." Da, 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 da. A se, "Oke, fayn, boom, good luck." Yu no, wi ple, wi mek pati bak ɔl sɛf. Wetin yu gen? Wetin yu gen fɔ mek yu fil lɛk se yu de go luk di tɔk we yu de go tɔk sɛf? Yu nɔ gɛt gate taking fɔ mɔni we mi nɔ si, a nɔ ol. Naw, aw yu de go se yu nɔ gɛt gate taking we na una put una yon pipul dɛn na di get? Na una kam awt una yon 5 galɔn fɔ put una mɔni insay de. Na una print una yon albɔm we mi pe ɛn rikɔd fɔ. Na una sɛl tikɛt fɔ di sho we mi nɔ bin ɛva no se una print tikɛt. Ebo man dɛn. Na so na di gem so, na so di tin bi. It's all good, man. Yu no wat a min? Wish una ɔl wɛl. Fambul dɛm, a bin jɔs want fɔ rɔb mɔt smɔl. Yu no wat a min? Bikɔs at the end of the day, pipul dɛn nɔ go ebul fɔ ɔndastand wetin a jɔs tɔk so. Sɔm man nɔ bin ɛva gɛt klu sɛf. Sɔm man nɔ wan de gɛt klu se na so dis tin apin. Ɛn to mi pikin, a bin dɔn tɔk, a se mi, a de go kech 5 Billion Strong dɛm. A go wit kamɛra, a go wit K Flash ɔ di midia we lɛf dis mɛsej ya awt. Mek dɛn tinap bifo dɛn, we a de aks dɛn bifo dɛn fes ɔl wetin a jɔs tɔk so bak. Dɛn a de kɔl ɔl di wan dɛn we bin de na get, dɛn bak de kam de bak, dɛn kam tinap wi ɔl, wi aks di kwɛstyɔn, lɛ dɛn gi ansa. Bikɔs yu no wat, dis stayl ya bad. Na so dɛn de tanish yu, tray fɔ mek yu luk dis kayn pɔsin. Ɛvribɔdi we ɛva lɛf RFM, nɔto bikɔs ɔf a du am bad. Dɛn gɛt dɛn yon ways of how dɛn de tink, basically. Yu no, bɔt at the end of the day, like I said, no love lost. Love you guys so much. You know what I mean? Pray you guys be successful and rich to a level we una want fɔ rich. And if e gɛt tɔf, you guys be patient. You know what I mean? Be strong. You know. All the best, man. Like I said, man, ɛn una chenj dɛn stayl, na uman, na dɔti bɔy stayl dɛn dɔn. Nɛ, if a nɔ bin mɛmba Gɔd, a fɔ tɛl each and every RFM fan se lɛ dɛn trit una lɛkɛ Judas. Ɛnisay dɛn si una, lɛ dɛn ston una. Yɛs. Bikɔs di tɔk we una de tɔk doesn't even add up, doesn't even make no fucking sense. Di lis pikin sɛf we go lisin wetin una de tɔk, se de no se dis na lay una de lay. Seriously. Jɔs fɔ atɛnshɔn. Naw yu tɛl mi yu de go du redio tɔk fɔ ɛksplen wetin apin. Dude, why the fuck yu nɔ fɔ tek yu gud myuzik dɛn we yu rikɔd pan yu albɔm ɛn go du redio tɔk? Way yu nɔ bin go du redio tɔk afta yu sho dɔn fɔ tɛl yu fans dɛn tɛnki? Way? Way yu nɔ bin du da tɔk de? O, naw yu mɛmba se redio de naw. Naw yu mɛmba se there is a DJ. Yu mɛmba se naw yu sɔpoz fɔ go na redio. Yu nɔ go du redio tɔk fɔ tɛl yu fans dɛn we go pan yu sho tɛnki. Bɔt naw yu wan go du redio tɔk fɔ go sidɔm de tɔk fulish tɔk bɔt di pɔsin we dɔn day fɔ una. Talk about loyalty. Una de pul sɔng we nem Loyalty. You don't even know what the fuck loyalty means. It's sad, eh? It's sad. Ɛn naw a si sɔm ɔf di tin dɛn we sɔm ɔf wi brɔda we de na di indɔstri bin de fes bak. We ivin di we dɛn de tɔk bak sɛf, i tan lɛk se sɛf wi de fil lɛk se dat na lay dɛn de lay. Bɔt bi obi una dɛn ɔl dɛn dɔti dɔti gem we dɛn dɔti bɔbɔ so gɛt bak. Bikɔs wetin rɔng wit yu saying goodbye without having no plaba, no bɔku lay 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 tɔk? Wetin rɔng? A wish Tipo, a wish Polo, a wish Aluspa, a wish Elias dɛn fɔ bin du di sem tin we a du so. We fɔ kam tɔk se, ele, wi no se na lay dɛn de lay. Lɛ una shem, lɛ una shem pan una yon pipul dɛn bak. A wish dɛn bak fɔ bin gɛt dis sem gɔts fɔ kam ɛn tinap. A si Tipo du am. Tipo tɛl una plen se una de lay. A wish di rɛst ɔf di gays we una ɔl bin de na di get de go kam awt ɛn tɛl una se una de lay. Na una ɔl bin de na get de. Not for once a ɛva si una mɔni sɛf. Who does that? Udat de kam fɔ kam na pan sho? Yu di atis, yu kam wit 5 galɔn rɔba. Yu se na de dɛn fɔ put di mɔni we dɛn bay, we ɛnibɔdi we pe, na de dɛn fɔ put di mɔni. Dɛn una de sɛl tikɛt ɔp di jɔnkshɔn. Dɛn una de stren una kɔmpin dɛn dɔŋ di get. We dɛn di pipul dɛn de kam de wit tikɛt, dɛn de aks dɛn se una pul tikɛt. Una de trit una yon sɛf, una de tif unasɛf, una yon mɔni bak we a tɛl una se una fɛn pɔsin, na una yon, na una sho. Una bak, una de tif unasɛf. It's sad, eh? It's sad. Una kam dɔŋ. There's so many ways dɛn de we yu kin lɛf, we yu nɔ nid fɔ bigin mek ɔl dis lay lay tɔk pan pipul dɛn. Ɛn na sem wan bin de tɔk nasti bɔt Fugazi. Naw una dɔn du wetin Fugazi nɔ du sɛf, una du am naw. Una nɔ de shem.